Iraga mareng aget minum tangkur buaya doang jeriken san. Nyén nawang sisin pasih ada cewek Jepang to. Sabet nas. Tawang nas. Né mara betul macan gersang né. Macan gersang, manis cantik seger merangsang. Ini. Duh. Ini bapak. Tawa. Karayu nas né. Uduh adi luh ayu dong dingehang munyin beli. Beli suba magaé ditu di kantor jawatan. Jawat dini, jawat ditu. Tusing ada anak nawang. Yan Nyoman nyak kén beli bin abulan lan mengantén. Uduh beli bagus. Aduh. Tiang takut ngenyakin beli. Ah, takut. Anak murahan beli dadi dokter bedah. Ah, sing ada kéto. Bedah dini aja bedah ditu. Telah rurungé entasin beli. Yén tiang nyakin beli, sinah tiang pati makanta. Uduh, gonggé ayu, da sanget mangugu munyi. Sujatiné beli, beli dadi dokter uguk. Uguk dini ya uguk ditu. Telah bolong ugukin beli. Yan gonggé nyakin beli, sinah gonggé mati mauguk. Ngajak beli kelara-lara. Ngajak beli kelara-lara. Nyelengé langit. Nguntul tanah kang wang masih, yang penting ngidang bersatu. Tarik, bro. Iya. Wéh! Dasar laki beli kelas kakap, léklék, bener urungan nang barang bangka, dén. Tuh banyak bena jumah setep, mi ajak makontrak rumah sakit, nai. Nah, éngkén menu éluh. Tiang sing ngerti, Mat. Tuh ada nak muani gending-gending, gandang-gandang, tiang rayu. Ah, do nyang. Nak muani-muani cara jani, nak truna suai, jumah cucuna makaciakan di rurung aku truna. Do nyaanga tekek bajang mbok tempok. Nak kéweh raga dadi nak luh, pang da nyak dadi luh luih, pang da leluhu, pang da iluh nyatuhang kaum kawanitané martabatné. Tekekang bajangé, tekekang bajangé, mbok tempok. Pindo penyelemas ké nak muani, pang telu ngorang sing nyak, pang telu lemas, pang pat ngorang sing nyak, pang lima, pang enam ngorang sing nyak. Terus mau lemes-lemes ké nak muani lah ngorang mbok sing nyak tu lantas kéné mau bajang tua sing lakuranan. Oh, sing kéngkén sing lakuran, yang penting mitra makacaan. Nak lut koling dija né lén gati payasé. Tiang teka uli madagang, Mbok. Dija lo madagang? Arika ring Jalan Cinta Gang Mesra. Nomor 03, Mbok. Barang bangko 03. Men lo ngadol apa? Tiang ngadol kopi, Mbok. Kopi apa? Tergantung si kontol tuhnya. Si kontol tuh. Situasi, kondisi, toleransi, dan kebutuhan. Maksudnya, mulai jam 6 pagi sampai jam 12 siang. Tiang ngadol kopi biasa, Mbok, 2.000 per gelas. Mesti beto 2.000, Bro. Men, dari jam 12 siang sampai 5 sore, ngemalen-ngemalen kupin tiang 5.000 per gelas. Kopi apa ji 5.000? Tiang ngadol kopi manis, kopi liu gula. Dan ané mabelanja minum kopi plus maan kenyung manis dagang. Servis ngomong. Dari jam 5 sore sampai jam 9 malam, bin ngemalen kopin tiang 15.000 per gelas. Adi mahal gati kopi 15.000. Men kopi apa? Tiang ngadol kopi tubruk. Kopi tubruk. Ané mabelanja minum kopi dadi nubruk-nubruk dagang. Nak servis tuh, Mbok. Dari jam 9 malam sampai jam 12 malam, bin ngemalen kopin tiang 25.000 per gelas. 25.000. Ah, kopi apa ji 25.000? Tiang ngadol kopi susu. Kopi susu. Ané mabelanja minum kopi plus dadi mecil-mecil nyonyon dagang. Servis tuh, Mbok. Wénten malem-malem dari jam 12 malam sampai 6 pagi full time komplit pelayanan tiang 50.000 per gelas. Wih. Adi mahal gati 50.000, kopi apa? Tiang ngadol kopi bubuk. Kopi bubuk mau 50.000 per gelas, pelayanannya komplit. Kenyung manis polih, nubruk dagang dadi, mecil nyonyon yes, ngajak pules, oke. Alih-alihin kéweh, arah.